Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала хьалха вӀашагӀкхетар. Мохк, къам, мотт яхаш дош, кхо дош. Геттара вӀашагӀдоалаш да уж кхо дош. Вайна боча хила дезар, вай лорабе дезар, вай къахьега дезар, хӀанз укхаза вӀашагӀкхете кхетаче тайпа викалаш болаш, тар керттера декхар да аьнна хеташ. Шоана хеташ, сона хеташ да из. Кхо дош лорадар тӀаккха. Вай из дош, вай фусамал, вай тайпал, вай юртал бочагӀа лакха латта дезаш, дезагӀа латта дезаш дош да из. Цудухьа вай хьалха дийцад из, кхетаче хьа вӀашагӀкхийтта, векал ваь, тайпал белгалваьккха, хьавайта волаш вола саг, укхаза из хьачукхаьчачул тӀехьагӀа цунна Ӏодул цо тайпа дар, Ӏодул кхыдараш, Ӏодул ший фусам, Ӏоюл къаман бали, къаман гӀулакхи из хьалхадоаккхаш да. Тайпан дар шоллагӀа да, тӀаккха ший фусам я, тӀаккха дӀахо да. А иштта вай цу хӀаман терко еш, вай цу хӀаман, моллагӀа аьннача хӀамана, хӀанз тахан дукха цхьацца хӀамаш дувца ма дувций. ТӀаккха вай из дезагӀа дола хӀама хьалха а долаш, из тохка а тохкаш, хьацӀендеш, хьатоадеш, но предпочтение оал цох, эрсий меттала аьлча, вай керттера лаха дезар къаман, мехкарий гӀулакх ба. ТӀаккха ер меттацара хьал дукха вай укхаза дийцад ер. ХӀанз ер иштта хӀана дувц? Ер цкъа укхо хьалха цхьаккха цунца бала болаш хиннавацар со, ер по специальности яц ер. Бакъда кӀезиг-дукха вай дӀа-хьа арадаьлча, хӀанз хьалкхувш доагӀача берашка Ӏоладелча, из мотт цӀенбанна гӀалгӀай мотт юкъера дӀа а баьнна, эрсий мотт бувцаш хьадоагӀаш дукхагӀа йолча метташка бераш да, особенно городашка хьо вахача. ТӀаккха школе хьо вахача, берий бешамашка хьо вахача, эрсий мотт хьабувца ма делахь, фуд хьо ер, малад хьо ер, мишта да хьо ер хьал, хьа тахка деза-кх ер, ховш да хьо ер, ховш доацаш да хьо ер. Аьнна, из тахка, аьнна, сохка, дукха цу хӀаманца бала болаш бола нах арцагӀа баьха, со се дукхача дешара заведенешка, школашка, берий бешамашка, хьакимашца, йоазонхошца дукха дӀа-хьа дагадоалаш болх бир оаха. ТӀаккха из болх хьабеча хана, бакъдар аьлча, хьагучадаьнна долаш да, хьаэтта сурт. Иштта ший гӀалгӀай дог чудоалаш вола къонах велхал хьал да тахан гӀалгӀай моттиг хьаэттар, хьакхаьчале. Кхыча метташка а кхаьчад ер, дукха метташ дӀа а даьннад, цхьа хӀама ховш хила деза вай. Ер метташ хӀанз укх тӀехьарча замана метташ чӀоагӀа Ӏоткъам тӀалатташ ба, хӀана аьлча доккхий метташ, информационный ресурс чӀоагӀа ма йий хӀанз. Цу доккхача метта ӀотоӀаду ер. Цхьаккха эшаш боацаш дӀабоал из къаман мотт, зӀамига мотт, зӀамигача къаман мотт, цхьаккха хӀаман эшаш боацаш юкъера дӀабоал из, хӀана аьлча кхы-кхы цу боккхача метто ӀотоӀабу из. Из хӀама дӀадегӀа, цу гонахьа йоархӀаш хьатӀайоалаш, дӀадоале из дийца ховш. Из мо йоархӀаш, кхыдола доккхий метташ, цар ӀотоӀаде дӀабоал из. ТӀаккха цун эггара кхераме дар фуд, из гӀалгӀай мотт боацаш тахан лелалургболаш ба. Вахалургва, болх бергба, дезал кхебергба, шийдола хӀама леладергда цо. ТӀаккха из боацаш атта лелха из. ТӀаккха из бацар кхыдола оагӀув я цун. ШоллагӀа оагӀув я вай терко е, белгга яхь йолча наха, къаман бала болча наха. Из мотт вай дай мотт ма бий из. Вай даьша вайга хьабеннаб из. Тахан вай тӀехьа цӀи йоагӀаш тӀехьа дӀадала вӀаштӀехьадоалаш дац. Тахан иштта хьаэттад хьал. Царга дӀакхачийна вӀаштӀехьа дац вай, из вӀаштӀехьадаларе цар бувцаргба бар из массанахьа. ХӀара цӀагӀа ший-ший къонтий оал цох, внукаш. Цар ладийгӀача ховргда, хӀанз со волча хьачувоагӀа цхьа вола саг, са берашка гӀалгӀай мотт бувц тха берий. Царга гӀазкхий мотт бувцаш хул, хьачувеча ховргда мичад царна яхаш уже. Заведомо, эрсий меттала аьлча, цо бувцаргбац цар, хац царна гӀалгӀай мотт яхаш, акхар гӀалгӀай мотт дӀабувц. ДӀадика гӀалат хьаотте вал, хӀара дика хьавал. А из мо хьал хьаэтта хилча, из Ӏа тохка хьо волавелча, чӀоагӀа доккха хӀама да цига хьагучадаьннар. Фуд, 10 Эзар мотт хиннаб, хӀанз дукха организацеш я, дунен организацеш я, из хӀама тохкаш. ЮНЕСКО я, царех кхыбараш ба, из тохка-тохкаш, говзанчий болаш, из хьалхашка довзаш. 10 эзар меттала тӀехьарча 100 шера 5000 дӀабаьннаб. Укх лаьтта букъ тӀера 5000 меттала тӀехьарча 100 шера дӀабаьннаб. ХӀана аьлча, тӀехьара тӀа мел йоагӀа зама дий, кхыйола информационни болх хьачӀоагӀлуш, хьачӀоагӀлуш дӀайода. ТӀаккха гӀалгӀай мотт 2010-ча шера, хӀанзчул 15 шу хьалха, цу ЮНЕСКОс дӀабоалаш латтача меттаех цаӀ ба ер аьнна, цу атласа юкъе чубихьаб гӀалгӀай мотт. Мишта бихьаб цар из? Царна довз уж куцаш, царна белгалонаш йовз царна. МалагӀа белгалонаш хила еза из мотт дӀабалара тешал деш. Уж белгалонаш тахка-тахка, из мотт дӀабоалаш ба аьнна, 15 шу хьалха гӀалгӀай мотт цар иштта соцам баь латташ ба. «Атлас исчезающих языков» яхаш ба. ТӀаккха из хаттар дар-кх, хӀанз вай укхаза бӀаргагуш ма дий, хӀама хувцадаларе, цу хана хьаким Евкуров вар. 2010 год да-кх, 2010 шу. Делахь, гӀалгӀай мотт дӀабоалаш латт аьнна, вай цу атласа юкъе дихьад. Ер чӀоагӀа хӀама ма дий, мотт дӀабоалаш латт ма йоахий, орцагӀдала деза вай, фуд вай юкъе дисар, фуд вай ца дер, фуд, е мотт хьачӀоагӀлургболаш фуд аьнна, цхьа хӀама белгало, бакъдар аьлча, сона аз зийна яц. БӀаргсаьрнаш дехкача а зийна яц, бӀаргсаьрнаш доацача а зийна яц. Цул тӀехьагӀа, 6 шу цул тӀехьагӀа, даьнначул тӀехьагӀа вай тохкам, Ӏилман институт я, Ахариев Чарла цӀерагӀа. Цо тохкам баьбар, хаттараш деш дукха нахага, мишта отношени, мишта я шун цу метто, фу йоах, лелабу оаш, лелабац оаш яхаш дий, из ховргдолаш, меттигара хьал ховргдолаш, цу хана яьй из 2017-ча шера. ТӀаккха цо хьаяхачох тоъал вай сагот хила дезаш болх бар хьабийцар. Цу цифраш фу йоах? КхоалагӀа дола дакъа нах, даьй, ноаной, из шоай дезало, из мотт Ӏомабар дезаш бац йоах. Ишколе из мотт Ӏомабар дезаш бац. КхоалагӀа дола дакъа. Цу хана да из 17-ча шера. ТӀаккха 10% гӀалгӀай из мотт бувцаш бац йоах. ГӀазкхий бар мара бувцаш бац, эрсий мотт мара бувцаш бац йоах. КхоалагӀа дола дакъа нах эрсий меттала уйла еш ба йоах, вожаш ах, эрсий мотт ах гӀалгӀай бар бувцаш, 55%, ну, 55% ба. ТӀаккха из хьала, из тохкам баьчул тӀехьагӀа, чӀоагӀа сагот хила дезаш, Ӏаьдал сагот хила дезаш, нах сагот хила безаш, ер шоай Ӏаьдале е хӀама де вӀаштӀехьа ца даьлча, нахага кхайка дезаш. Жаваре нах орцагӀдовлаш, е дӀабоалаш латт шоана мотт. Вай ер хӀамаш де, тха вӀаштӀехьа далац, е хӀама оаш хьадера аьнна, ала декхар долаш дар. ТӀаккха цу хьакъехьа дукхагӀа вай из деррига хаттараш тохка-тохка, йоккха доклад яьяр со, масса вай укхаза ма варий, цу меттаца бала болаш бола нах, йоккха, вай кхетаче вӀашагӀкхийтта укх фусаме хилар из доклад яьр вай тӀаккха. Цу вай Ӏаьдала кхыйолча структурашта могардаь резолюци хьатӀаийцар вай цу хана. Дукха хаттараш дар цу тӀа тӀаяздаь. Долаш да, дӀа-хьа 8000 саг хьажа-хьажа цунга интернета чу йолаш я из моттиг. А хӀанз цхьа бутт хьалха, ох, фу хиннад хьажа вай, мишта цу хана вай баь болх дӀатӀаийца бий, Ӏаьдало хӀама даьдий, дукхагӀа дола хаттараш вай паччахьага а, мехка да доал деш волча сагага а, парламентага а, правительствога а, кхыйолча структурашка а, царна хьалхашка оттадаь хаттараш дар, царна могадаь хӀамаш дар, хьал ери хӀамаш вай хьадой, е мотт хьа юха, хьа метта оттаргба вай, ер хьа ца дой, ер дӀахо талхаш, дӀабоалаш, дӀагӀоргба вай. ТӀаккха юха хӀанз дӀадахьийтача хаттарашта хӀама хатта жоп денна дац. Аз кхетадечох хӀана денна дац, хьаала хӀама доацандаь. Новкъа ма хулий сага, дӀакхеташ хилча, фу даьд Ӏа? ХӀама даьдий Ӏа, ер мотт яхаш дола хӀама, ер деза хӀама ма дий ер. Хьадаь хӀама дац. Из цар хьа ца аьлча, аз дӀа хаьттад. Вайна а хов из, хьехархошца а хиннад, тха йоазонхошца а укхаза вӀашагӀкхетар ма хилар вай, Гарчханов Бадрудинаца. Кхыболча специалисташка дӀа-хьа хаьттад, хӀама хувцаденна дац, хӀама хьадаь дац Ӏаьдало. ТӀаккха из фуд из? Цу хӀолгам дац, вай дӀа ма кхайкадаьдий, вай дӀа ма аьннадий. Деррига а наькъаш Ӏотахкачул тӀехьагӀа, укх мехка даьнна хьадолх наькъаш. ХӀана долх уж? Цунна из ловш хилча, цо из дӀааьлча, цо из хьадийхача, хьадергдар лохе латтача хьакимаша. ТӀаккха цо из хьадаьдац. Эггара хьалха вай арадаьнна, Аушев Руслан волча хана, 1996-ча шера закон да вай арадаьнна. Паччахьалкхен метташ аьнна оттадаь, ши мотт, паччахьалкхен мотт ба аьнна укх вай республике, гӀалгӀай баре, эрсий баре. Конституци я вай цу хана хьатӀаийца. Цу тӀа латт 17-гӀа статья я, из паччахьалкхен керттера декхар да, из мотт лорабаре, из бе баржабаре, из дегӀабоалабаре. Конституци я. Цу законо йоах, программа хила еза йоах. ХьатӀаийца укх мехка болх беш программа хила еза йоах, цу программа ше дола хӀама хьатӀаязду, мича хана фу деза, мала деза, тӀаккха политика хила еза, стратеги хила еза, цу мотт дӀахо мишта баха беза аьнна, уйла а яь, дӀаболалуш я вай таханара хьале, из вай дӀакхача дезаш дола хьале, тахка-тахка латташ стратеги хила еза. Из хӀама доацаш да. Аз фу йоах, из закон вай республике болх беш дац. Цу мехка дас контроль е езаш болх ма бий из. Тхьовра аз аьннар кхо дош ма дий, мохке, къаме, мохке, мотте вӀашагӀдоалаш да из. Вайна массанена цхьаккха шеко йоацаш хов, из мотт вай бита-бита, из мотт вай дӀабаьнначул тӀехьагӀа, из къам цунна тӀехьа дӀадоалаш. Меттаца истори да вай, гӀулакх да, эздел да, массадола хӀама меттах доал. Эзар-эзар шерашка вайга хьакхаьча мотт ма бий. ТӀаккха из дӀадоалаш хилча, из лела ца беш вола саг, цунна йоакхо ца еш вола саг, къаман моастагӀал деш вола саг хул из вай, ше долча беса ала деза хӀама тахан. Хьалха ер доклад деча хана, цхьа хоза, царна хов хургдац-кх ер, дӀахайта деза-кх вай ер, ер доклад хилча, резолюци хилча, дӀахо ер болх бе, шоай кхетам пакъараш аьнна хеташ ма даьдий, а тахан вай ше долча беса ях. Тахан ер мотт леш латтац, ер мотт буж латт. Буж латт хӀама бувз. Унахо чов хинна саг улле, цунна лорабе, оттаве, цунна дарба де аьнна, цо цун чов дӀа а ца ехке, цунна дарба ца дой, саг валча, ше веннилга хул из, е цо вийнилга хул из. Цо вийнилга хул-кх из. Цудухьа тахан эггара хьалха мехка да волаш бехке, цул тӀехьагӀа парламент йолаш, цул тӀехьагӀа хьакимаш, цул тӀехьагӀа вай массаварг волаш, деррига а, ер мотт буж латт вай. Парламенто дукха каьхаташ кхахьтад вай дӀа, вай мехка гулам, я ма йоккха парламента депутаташ ба. Тхоашта могар даьд оаха йоах, тхоашта могар даьд оаха йоах, тхоай кара дар даьд оаха йоах. ТӀехьара интернета чу цар сайташ хьажал со, 10 шера, тӀехьарча 10 шера дуккхаза из дош оттадаьд цар. Парламенте оттадаьд из дош. Дувцаш гӀалгӀай мотт дукха хьа а бехаш нах. Хьалха могаш волча хана Коазой Ӏийса, Медов Якъуб, кхыбола хьехархой хьа а бехаш. Уж геттара чӀоагӀа бӀаргех хий долаш цецбовлаш, ма чӀоагӀа хӀама да-кх ер. Шо иштта орцагӀдаьнна, оаш ер болх лелабеш аьнна. Дала Ӏокхелла хӀама хьадаьдац. Къамаьл чӀоагӀа дийцад. 10 шера аз дӀаяхача, 10 шера аз йиш яьй массаьрга. ХӀара шера цкъа йиш вази вӀашагӀкхеташ. Ер хӀама де деза вай. Вай чӀоагӀа мотт хьал дац, мотт цамгаш ба вай. Аз хьо эгӀазбахача ховргда вайна яхача ваьнна, эгӀазбаха ца боагӀаш балар йоах хьо. Из мо хӀанз-хӀанз вай дӀадоладелча, хӀанз-хӀанз чӀоагӀа болх бергба вай. Тхоашта кара дар даьд оаха йоах. Даьдац парламент. Цхьацца хьалаьцаш, дика къонахий болаш, тайпан нах болаш, нах ма бий, цу чу багӀараш. Но тахан укх къаман хьакъ да ер мотт. Къаман хьакъ дӀадала дезаш ба уж, цунах метта доагӀаш дола гӀулакх хьаде декхар ба уж. Парламенте дукха хӀама кара да. Цар шоаш хьатӀаийца постановлени, вай цу хана хьаяр из. 2023-ча шера, 16-ча марта хьаийца дукха пункташ я цу тӀа. ТӀаккха из керттера цар парламенте дар фуд, законашта тӀахьожам бе безаш ба уж. Хьаийца законаш дий, царна тӀахьожам бе беза, цар мишта хьа укх мехка болх беш да уж законаш. ТӀаккха из болх беш, цар тӀахьожаш хилча, цу законаша белгалдаьха латт, из программа хила еза йоах. Из программа ца хилча яггьяц, тӀаккха фу де йиш я цар? Эггара хьалха, эггара аттагӀа дар из бюджет утвердить де дезаш ма йий парламент. Из утвердить ца а деш, Оаха е бюджет чакхйоалийтаргьяц шо, хӀанз а дӀаала деза, Буро, бюджет хьатӀайоагӀарг ма йий, воагӀа ма йий шо правительство, Министерство образования. Оаха е бюджет хьатӀаэцаргьяц шо, оаха метта доагӀаш дола хӀама оаха юха юкъе хьабелгал ца доаккхе, программа хьатӀаэца. Йазанхошта доагӀар дӀале, хьехархошта доагӀар дӀале, массадола хӀама оаха юха юкъе чу ца хьой, оаха хьатӀаэцаргьяц шо ала кара да цар. Запросаш е кара да цар, прокурорские запросаш е, закон кхоачашдеш дац орцагӀа довла. Фонд хьа а яь, хьалдолаш нах ба, председатель ше ва, вай массанена вовзаш. Йоккха бизнес йолаш. Цхьа фонд хьа а яь, цу проекташ дукха ма йий, нах шоаш хьаяь, укх метта, е мотт дӀахо бергбара проекташ е. Цунна къахьега, цунна ахчан гӀо-новкъостал де, болх хьабе йиш йолаш бар уж. Из деш бац. Шоай зарплата тӀера 200 тум, 300 тум хӀара бетта Ӏодехкаш, массанега кхайкарал цар деш хьарал оаха, укх е мотт дӀа ца балийта, укх метта гӀо де, е ах, тхоай алапи тӀара ахча Ӏодехк оаха, шо массаварг правительстве, министерстве, администраци, шо орцагӀа довла, е фонд хьаяьй оаха, хьадувла. Хьехархошта, гӀалгӀай мотт хьехар бола хьехархошта алапи ӀотӀатохаргдар вай. Из деша, гӀалгӀай мотт Ӏомабе, школе, институте дӀабаха студенташта стипенди ӀотӀатохаргдар вай, кӀезига престиж цун, хӀама хьалаайдергдар вай, цу метта хӀама аьнна, из де кара дар цар. Аз укхаза депутаташ хинна нах ма бахьий царна, цар кара дукха хӀамаш да аьнна яхар. Валлахьи, хӀама деце, Далла, е моттиг хьалаьца, иштта кара хӀама доацаш да, дац тхо, чугӀоргда тхо аьнна. Мехка дӀакхайкадаьр, я оаха яхар хьадеш бац, е паччахь вац, е правительство яц. Е мо хьале, е моттиг хьалаьца да, цхьаккха тхо дего пурам луц тхона, чудоал тхо аьнна. Из ала иштта эггара тӀехьара, из дар. Кхы дукха да из, дукха да. Из цар хьадича бакъахьа дар. Цунах дӀахайча бакъахьа хеташ яхар аз, къамаьл дӀахьа гаьна даьд ма дий. Кхайкарал правительстве яздар. Каьхаташ дӀадахьийтадар оаха, докладаш масса йолча структурашка дӀа-хьа яхьийта я уж. Е программа хьатӀаэца, е болх бе тӀаккха. Цу правительства керттера дар фу дар? Из юхьанца ер берий бешамаш я, из берий бешамаш дӀачудаха бераш, цу чура хьаарабоалаш хилча, гӀалгӀай мотт цӀенбе, бицбе, эрсий мотт бувцаш хьаарабоал. Дукха йолаш. Цу йола метташка ма я из кӀезига лорадеш. ТӀаккха из закон дӀа а даь, укх мехка цу берий бешамашкара хьаарадоалаш дола бераш, школе дӀачудаха дезаш дола бераш, шоай хьабувца безаш бола гӀалгӀай мотт цӀена ховш хила деза шоана аьнна, закон хьаоттадаь, царна эшаш йола методика, каьхат, программа дӀа а енна, из хьаде декхар бар, из хьаде аьнна, вай оттадаьдар. Цул тӀехьагӀа юхьанцара школаш я, хьалхара классаш, пхелагӀча класс кхаччалца. ТӀаккха цу школашка массадола предмет, цу гӀалгӀай меттала даьккха, гӀалгӀай мотт Ӏомабаьчул тӀехьагӀа, цу пхе шера юхьанцара школе из гӀалгӀай мотт Ӏомабаьчул тӀехьагӀа мара из дӀахо деша, цун бокъо хургйоацаш, из хӀама Ӏооттаде деза, из оттаде аьнна вай яздаьдар. Кхыча республикашка долаш да из хӀама, вай яхаш дола хӀама тахка да, Татарстане, Башкортостане, даже хӀирий, нохчашка экспериментально хьаяьй цар шоай школаш. Тохка-тохкаш, из хӀама мишта хул хьажаш, национальни школаш я, шоай меттала, шоай мотт Ӏомабеш, бала хилаш, бала болг да из. 855 школа яр хьалха из, ах, тохкача хана Татарстане, шоай татарский меттала. Беррига процесс, учебный процесс. ТӀаккха цул совгӀа эггара аттагӀа дар из институт развития ингушского языка или центр развития ингушского языка яхар, из латт, оттадаь латт цу парламенто, ши шу хьалха цар шоашта яь постановлени тӀа латт, соцам ба цар. Из хьае аьнна, из хьае вӀаштӀехьадаьнна дац. Из хьаеча а цунга болх хьабайта ма безий. ТӀаккха метта фу хул, из цхьа моттиг ца хуле, цхьа юкъера цхьа, из вӀашка озаш йола моттиг хьа ца хуле, хӀаране ший-ший хеттача тайпара бувц из мотт, правилаш, орфографи, дешаш юкъе доах. Из пайдана дац, оал, аз со писатель ва, аз сай дар язду, вокхо ший дар язду, кхоалагӀчо кхоалагӀа дар, Дала Ӏаккхала царна. ТӀахьожам беш, из хӀама лорадеш саг вац цудухьа. Цунах чӀоагӀа зе да хьадоалаш бахьташ. ТӀаккха муфтияте Ӏаламнахага кхайкарал даь, цхьа пункт я вай, цу тӀа иштта албала Эггара дукха дог тешаргйолаш, цар дог доахаргйолаш фу дар? Наха хьехам бер из гӀалгӀай мотт. Наха юкъе дӀабовзийташ, дӀабоаржабеш. ХӀара маьждиге, пӀаьраска дийнахьа хьехамаш деча метташка, исламски институташ е, хьужареш е, тӀаккха школе дин бохамаш яха предмет да. Хьалха вай боккхача Ӏаламнаха Ӏомабаь болаш ба дийша нах бий таханара, цар цӀена бувц гӀалгӀай мотт. Цар нийса хов, цар хоза бувц, наха хьаэтт, наха Ӏомабу из. Бакъда тӀехьа тӀабоагӀаш бараш, интернета чу гӀолла да, кхычахьа арахьа деша дӀабаха, цу мочара царна дика хац из. Цар шоашта из гӀалгӀай мотт эшаш дола дош хьакора ца дар бахьан долаш, Ӏарбий дешаш доаладу, гӀазкхий дараш доаладу, малагӀа хьашт дувц цар, но мотт кӀалхара чӀоагӀа зе хул цох, метта зе хул. Цудухьа хьужарешка, цу институташка из предмет кӀезига терко йилар, цар хьажа балар, лекцеш, хьехамаш лаьрхӀа, цу метта лаьрхӀа хьехамаш дудалар, хӀана аьлча Дала вайна хьабенна мотт ма бий ер. Дала вайна хьа а бенна, вай даьшкара вайга хьа а бена, да-нана лархӀар, из да-нана боча хилар, из цар лелабаь мотт, цар гаргалон, цар гӀулакх Ӏа хьаэташ ца хилча, из Ӏа дуташ хилча, да-нана лоархӀар мишта хул хьо. Цудухьа, ну, кхы а дика дийшача наха уйла еча, корадоагӀаргдар царна дешаш. Уж хьехамаш бича, чӀоагӀа дика хургдар. Кхы вай кхыйола министерствашка кхайкарал даьдар цу хана. Министерство культуры мультфильмаш хьадеш, царна перевод деш, студи хьайийллар оаш, яхаш, Миннац, Минкультура, телевидени, цхьана цӀа. Цхьа гӀалгӀай цӀена, гӀалгӀай мотт бувцаш, гӀалгӀай Ӏадат, гӀулакх дувцаш канал, телевидени, радио хулийлар аьнна, постановлени, укх парламенто ше яь постановлени яр. Хьаяь яц, кхоачашдаь дац, цхьа хӀама ер ма дий аьнна, пайда хьабаргболаш дола, цхьа хӀама цу метта пайда хьабаргболаш дола хӀама хьадаь доацаш да. Из тахан мехка дӀахайча бакъахьа хеташ яхар аз. Из хӀама хьал, хӀанз тахан латташ дола хӀама, ишколе урокаш я, книжкаш да, дӀа телевидене цхьацца харцахьа бакъахьа передачаш ю. Но цу беча хӀамах ер мотт хьаюха чубодар латташ бола, из атта бодаш дола хӀама дий, из соцадергдолаш дац. Соцадергдолаш даларе, саца хургда ма дарий. Цудухьа соцадергдолаш дац ер. А тхьовра аз яха долаш да, ши хӀама керттера долаш, ши хӀама керттера да, уж берий бешамашка, юххьанца школе гӀалгӀай меттала яхар да. Цу чура хьаарадоалаш дола бер соцам хила беза, гӀалгӀай мотт цӀена бувцаш хила деза. Из хьакимашка дувзаденнар да, а вай общество оал цунах, вай къам халкъо фу де деза, сайна хетар да аз, вай цу меттацара, къаманцара, мехкацара хӀама, вай политика кӀезига хувца езаш йолаш санна хет сона. ХӀана аьлча вайна гуш дар аз, хьалха а аьннад аз. Вай тайпан уровне хьалакх далара дий, дукха, тӀера ба, дукха бола нах тайпан уровне мара из кхетадеш, лораеш бац. А къаман уровне хьо хьатӀакхаьчача цигача кӀезига голаш етта долалу вай. А ер къаман хӀама вай лорадеш хила деза, мишта хила деза, аз кхетадечох, сайна хетар да аз. Из мотт хьалаьцача, из мотт дӀабаьлча, ер къам дӀадоалларг ховш вай хиларца, из мотт ца бувцаш, из мотт бита волаш вола саг, цунца инкар лорае езаш да вай. Цунца бехк боаккхаш хила деза вай. Цунна из раьза доацарг дӀахайташ хила деза вай. Из мотт хӀама бувцац, цхьацца бахьанаш долаш хул цхьавола саг, но ший бахьанаш дале, эхь хеташ хила веза из. Ялахь, мотт хац сона, бехк ма баккхалаш сох яхаш, юхаозалуш, эхь хеталуш, шийна ца хара, бехк хеташ хила веза саг, моллагӀа вале, гӀалгӀай къаман саг. ХӀана аьлча, из мо, цу мо чу кхычар, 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 из битачул тӀехьагӀа ер мотт, ер къам дӀадаргдолга, из цхьаккха шеко йоацаш хилар бахьан долаш. Мичахьа вай дӀачудахача, организацеш е, МФЦ, справка яккха мичахьа больнице вай дӀачудахача, цу чу багӀа кегий кхалнах багӀа, кегий нах хул. А гӀалгӀай мотт дӀайистхилча, гӀазкхий мотт хьабувцаш нийслу дукха. ТӀаккха цар вай бокъо йохаю. Вай мехка гӀалгӀай мотт паччахьалкхен мотт ба. Цу мо метташка Ӏохоавеш вола саг гӀалгӀай мотт ховш хила веза. Хьачувенача воккхача саго гӀалгӀай меттала хӀама хьайистхилча, цунга гӀалгӀай мотт юха дӀабувца ховш хила веза из. ТӀаккха из мо моттиг нийсъеш цо болча сага бехк баккха беза, хьаким хьатӀавийха, хьан хьаваь вожа саг, мотт хьа мича бувцар-кх. Аз гӀалгӀай мотт дӀабийцача, эрсий мотт ма бий-кх сога хьабувцар. ХӀана да аьле, е саг хувца веза оаш, е хьа Ӏомабайта укхун мотт аьле. МоллагӀа кхыдола хӀама, вай къаман хӀама леладеш вола саг, къаман бала болаш вола саг, укх къаман пайда хьабоалаш вола саг, цун сий деш хила деза вай. Уж дукха бац уж нах. Хьалха хиннабац уж дукха, но из хӀама леладеш шоана хьабелгалдаьларе, цу сага сий де деза вай массане, Даьллахь, хозар укхо. Даже зӀамига беро дале, цо мотт бийцача. Е воккхачо цхьа дика хӀама дича, из айдеш, из доккхадеш хила деза вай. Вешта аьлча, моллагӀа къаман зе доаллаш дола хӀама цу саго хьадича, меттаца дувзадале, мехкаца дувзадале, лаьттаца, кхычунца хӀама дале, цунна вай раьза доацарг, вай цунца моастагӀал долга, бокъонца ше дар аьлча, моастагӀал хила деза вай. Иштта мара ер къам хьачӀоагӀлургдац. Вай леладе дезаш да ер. Ше-ше лелац шоана. Е из мотт лелабац ше-ше, вай новкъостал ца дой. Е къам латтаргдац, е кхыдола хӀама дӀагӀоргдац вай. ТӀаккха из гӀалгӀай меттала хӀанз бизнесменаш ба вай дукха хьалдолаш нах ма бий. Царга а ма даьдарий вай кхайкарал. Каьхаташ яздаьдар. Таханарча дийнахьа цийчара, кхы цу бала болаш е, цун хӀаман гӀо-новкъостал де лаьрхӀа е саг гучаваьнна вац. Гучаваьнна вац. Из юха аз йоах, хӀанз вай хьалдолаш бола нах, сенатораш ба, депутаташ ба, вешта ба. Укх мехка да должность лелаеш волча саго царга дӀааьлча: «ХӀа, хьаделла дайгаш, укх балха кӀезига орцагӀдала деза шо. Сона гӀулакх лаьргаш да шо. ХӀара сона хӀама дезац шо, сона е машен езац, е квартира, хӀама езац. Хьа укх метта кӀезига орцагӀдовла, массаварга балагӀа вуш вола чӀоагӀа вар. ХӀа, хьо вий, ва Ӏа хьадовла, хьа фонд хьае, проект, е проект лелае, школаш хьае, частный школаш хьае гӀалгӀай мотт Ӏомабеш болаш, частный детский садаш хьае, чисто цӀена гӀалгӀай мотт Ӏомабеш болаш», аьнна, из цо дӀааьлча, хьадергдар цар, хов сона. Цар ду иштта, цунна тоам бе гӀерташ, цунна товр де гӀерташ, гонахьа кхеста хӀана яц Ӏа шоашта гӀулакха. Но къаман из бала этта, из хӀаман сагота болаш, из хӀама де, Ӏа сагота болаш, тахан нах байна бац сона, е къамаьл дӀа ма дувц вай. Кхоана истори Ӏодужаргда ер. Кхоана вайна бехказло хургья, кхоана царна бехке отта безаргба уж. ХӀана аьлча, шуга иштта хьа шоашка дӀакхайкаш а хьа, шоашка дӀаяхаш а хьа, шоашка хьал дӀадайзайта долаш а хьа, дегӀар шо цхьаккха ца деш аьнна ала. Вайна бехказло я ер. Массанахьа хила беза мотт. ХӀанз рекламаш бий, хьалтохаш, объявленеш я. ДӀа мел кхаьчача метташка гӀалгӀай мотт хила беза, хьо дӀа мел хьежача метташка. ДӀачуваьлча, ара, чухнахьа, наькъа тӀа йоахка плакаташ, шедарг гӀалгӀай меттала шийна, ший тар-тарло йолчо финансировать де, ший коа хьалтоха. ГӀалгӀай цхьа дика кица дале, цхьа исторически хӀама дале, ӀотӀаязде, гӀалгӀай меттала хьалаартаде, иштта дий. Короче, вай деш бакъахьа хургдолаш дола хӀамаш да аз дувцараш, вай къахьега дезаш хӀамаш да ераш. Дувца дукха дар ер. Аз Горчханов Бадрудина язъяьй, стих язъяьй цо, хоза хийттар сона ер. Вайцига хьавенача хана аз Ӏоеша аьннадар цунга, Ӏоеша дагадоагӀа, хӀаьта цхьа укхун тӀера кхо-диъ куплет Ӏодешаргда аз ер шоашта. ГӀалгӀай йоазонга новкъостий кӀезига бисаб вай хӀанз гӀалгӀай йоазув. Хьай мехка кхыметтел готта да хьа дажа доазув. Эшача дац паччахьалкхенна хьа йоаккхо лелор. Хьоца чӀуг хотта мел еннар а вуаш ва къело. Эшаш дац йоах хьо хӀанз кӀай доаца яьнга мо хала, хала да хьо лело, хала да хьо деша. Ала шортига демига каьхат а дуийташ, баьде, баьде я хьо кхоане, йоах хьога ше волчо, доаде безам бац хьа хьашта цхьанне а цхьаккха а ахча. Ха йоае безам бац хьох цергаш гӀертаеш. Лахача даггара короргвац коммерча спонсор е кисдуз. Хьа хьаштий терконна ший ахчах хьахеца рузкъаш. ХӀаьта а тӀехьара йоах укхо: тешаш ва со цунах, хьа ала гӀорбаргба мехка, ше волчун хӀусаме хьай йӀайха сердал чумехкош, Къаьначун, къоначун бертера хьакхашта декаш, шоай метта марзонех дузаргда Ӏа наьха дегаш. Бакъдолда ер.